yosindiso eclimax yayo ikukuza kwesibini kukaYesu. Iprogram yosindiso yezela ukuzawuchitha lento emdaka yenzeka uSathane eyipusha ngasemva. Ndingawuma nawe nakwayiphi iplatform utsho uthi God is the culprit kumanyala nesimanje ezenzekayo. Singaxhoma nabenzi soze kubuyeke. Ngelishwa igama likaYehova litshayelanga nasezandleni zamadoda afunda iBhayibhile. Akho nto ofuna ukuma kangangoba sekubhuthiwe emzini kuphuma abantwana eziyunivesithi alamba umfazi abesisisulu semeko abuye umshumayela athi uThixo umthathile elo ke sifemeli siyeke isafarisha abantwana babreake phakathi esikolweni bancame bawufonela i-bis jobs. Usuthike wena uthi lonke inyala nelinyundulu lenziwe nguThixo uphethe iBhayibhile. I can't keep quiet. Igama likaThixo lisitshayelanga. Soze not in my presence. Ndizawukelisa uDavide kuthukwa uThixo kuGoliath. Ankathanwa be-giant zelizwe zihambisa uThixo se. I will never keep quiet. Even if the picture that is their perpetrator, I will never keep quiet. Here I stand unflinchingly and fearlessly. It is not God. But chapter 2, verse 14 is a challenge book for Pumapi. 14 and 15 is a chapter abo ekamadlelane naye ngegazi lenyama. Wathi naye Yesu wamelana nabo ngezo zinto ukuze ngakho ukufa ambhalise lo unamandla okufa oko kukuthi umtyholi lo abakhulule ebukhobokeni abathi ngalo lonke ixesha bakudlapa kubomu asizisulu zokwayi ukufa itsho iBhayibhile. Ukolo zihlobo zami okoba kukhona ndiphathe emanyeni but I cannot keep silent. Andikwazi uassociate uThixo nokungcola. Come what may. Singakhawuka ezikhawukayo ungakhawuka ubuhlobo. I cannot keep silent. Andicimbi uthi Yesu, let not your heart be troubled. Let me tell you, out in the upper room, abekhathazwa yideparture kaYesu. uYesu uzawuhamba ayabuza kuzabanjani ngaphandle kwale ndoda. Wena ukhathazwa kukumkani kaYesu kwi-upper room, ukhathazwa sesakusimoko nesinekemeko. Kangangoba ngoku aphelile we pretend as if all is well. Kuba akho bantu basipretenders njengabantu benkonzo. Kuphela abantu abasetshwaleni kuba bathi bona uThixo makazosibulala nakule ndawo. Aba basenkonzweni abathethi intwinye bathethi into ezimbini. Bathetha emva naphambili. When things are smooth bazawuthi uThixo ukhona. Noyenza kantoni uThixo ukhona. Uyawukwame uSathane awuqoqoze emnyango ivele ingxaki athi umntu uphi Thixo kodwa izolo ebesithiko ebesithi ukho kuyo yonke indawo kuba thina sinanyani kuba abantu abaconfused kuthethwa ngasenkonzweni. Kangangoba aba bantu basenkonzweni abanalo uxolo abakwazi nokuxolelana ade athi umntu ndixolele ungayina kwelo suku unoba ndimxolele. Exchange of membership. Dithatha abantu benkonzo ndiyobanika membership yasetshwaleni. Dithatha aba basetshwaleni ndizobanika membership yenkonzo. Then
ungakhokhe nesibhekesulu anendiva nizawudiva into abangafunele exchange nasi abantu abasetshwaleni bathi bawukonana ngezinto ezinzima ezingathethekiyo phaya etshwaleni ngoku bebethele ngoku benzakalisele kodwa bavuselane kucima icase ngebhodle yebrand aba benkonzo kunzima ukucima icase ngegazi lemvana yolonto ndisithi ingase kwaba basetshwaleni yohluthe ibhodle yebrand yohluthe icommand yohluthe iJohn Walker yohluthe iViceroy yohluthe iVico Bedrams ndibanike igazi lemvana asebenze ngoba bayakwazi ukusebenzisa abanayo aba benkonzo they are dismal failures. Listen very carefully. We are all carrying souls. Womuntu akhwalekile kangangoba abanye njengoba behlela abantu ingasi inkonzo ingaphumi kuba uyayazi ukuba lo muntu ahleli naye even lapha enkonzweni abathe amen kunye asathi awufika phaya ekhaya baphephelana isihongo. Hapo ndichonge khona ndijonge ibiblethi I am coming again ndilinde nje kancinci kuba andikashumayela ikhansala kusubona sengoba ndisanelungisa nilungele le ndizayithetha andiyenzi into ngoku uzibamba ithi iBhayibhile ye believe in God believe also in me kholwani kuThixo nikholwe nakuye. Listen very carefully. Izithixo zokuya kubawo lapha kuYesu sisahamba kunye ndinafika kule ndawo amathuba abeshushu kodwa I have to say it. All denominations, all religions under the sun have no problem with God. Believers and the non-believers, abasetshwaleni nabasekonzweni abanangxaki noThixo bayakholwa kuThixo bonke ukuya kuma-Muslim, kuma-Watchtower, kuma-Sabata, kuma-Zion, kuma-Wisile, kwi-ministries, everybody akanangxaki noYesu ukuya kuma-inkolo yabantu abanangxaki noYesu I mean noThixo nihleli uzibamba but ingxaki iqalisa sakufika apha kuYesu. Uthobekwa uYesu inkonzo sibanga ngoboya bezinja sithethe into engafanile kuba oyena muntu problem in the whole setup uYesu waseNazaretha. Amakhosa aqhuba inkonzo bakhanti akanangxaki noThixo kuba bathi izinyanya zi-mediums phakathi kwabo noThixo abanangxaki noThixo kodwa bawufika ngokuYesu kuthiwe no la office nifake kuyo izinyanya zikhupheni uYesu occupya la office mnye ulamli phakathi koThixo nabantu uYesu ikale imbambano ikale iBhayibhile ibe ipasela belungu akela abantu bathathe mfana phambi
befundisi rather Yesu asidibanise okanye asahlukanise bona phakathi. Yesu wasenaza uthi Yesu kaethetha ewe ebantwini abacebise bakhokela ezokuthini intando kaThixo ezokuyiphila phakathi kwabo abantu bamamkele Yesu bathi bamkele Yesu bathi Yesu izinto zakho masibuye umva zona zifuna wena. Yesu sifuna nje wena. Manje nikelele phandle namhlanje i-movement esikhoyo today. I-movement esikhoyo namhlanje sirepeata i-mistake eyenziwa ngamaJuda. Uyayazi i-mistake eyenziwa ngamaJuda? Do you know the mistake committed by the Jews? Iba mistake eyenziwa ngamaJuda. Yo amaJuda abamba imithetho elishumi amlahla uYesu awayiqonda okokuba i-10 commandments sisimilo sikaYesu sibhaliwe bashumayele imithetho elishumi sisimilo sikaThixo sibhaliwe in transcript. God's character in transcript. Kangaba akakho onokubhala isimilo sikaThixo. uThixo ngokwakhe yiyo lonto i-10 commandments zangibhala nangubani na wathi bawufika kuyo wathi uMoses makenyuke namaqweqwe amanje kuba isimilo sikaThixo funeka sibhalwe nguye. Mistake of Judah. They rejected Jesus, the author of the 10 commandments. As a result, Zabamam came Yesu. Niche, of which remember, Bamam came Yesu, imithetho yakhe yelishumi. Bawukuba ukela phakuba iphilo njani. Kuba ithi kwathi kaMateyu 5 verse 17 bashwaye. Ithi andisanga zawuchitha umthetho. Nokuba ngabaprofeti ngizokuzalisa. I'm here to fulfill it. I am here to add other marks to make it 100%. Kuba abantu abakholwayo phansi kwelanga badibene ngebheki lengasalanga. Christ came to fill it. Siyathanda ukuhlala phezu kwesipho esingaphelelanga. Ungenzi mistake. uYesu uyasindisa. Imithetho elishumi is the condition umuntu aphila ngayo xa emkele uYesu. You will never ever be able to keep the 10 commandments ude wamkele uYesu njengomsindisi. Yonke imali sityiwa kangaka ndizithatha bazityiwa niyazazi abanye benu bayazitya. uYesu akamkelwanga. Abantwana bethu siyabathatha sibase university babuye befundiswa ukugcina imali abafundiswa ukuyitya imali but ngelishwa kwezi institutions abafundiswa ngoThixo othi uzungeli. Ayikho lo syllabus kwezi university abafundiswa ngaye nihleli. Kanganga uthi kethetha uMartin Luther the reformer uthi if universities are not engraving the scriptures in the heart of the youth, they are proven to be the great gates of hell. Here I stand as a gospel minister. Ditikuni, don't repeat events when amaJuda. AmaJuda even today, they are still waiting for their Messiah. But Jesus is not their Messiah.
zange bawamkele imihleli. AmaKristu anamhlanje imistake yawo abambe uYesu ayilahli imithetho yeshumi. Awugqiba athethe ulwimi athi imithetho yeshumi bethelwe emnqamlezo. Nisekho phofu noba nikho mna ndikhona. Kangangoba ngenxa yoba singayifundi iBhayibhile siyathanda ukwenza isihlophoniya ukumixa. Siyathanda ukumixa kuba asifundi. Siyathanda ukwenza isihlophoniya funa sifunde. Okay. Ikhona imithetho yabethelwe emnqamlezo. Sisekho. Manje nikelele phandle indidi zemithetho eBhayibhileni ziyi-3. I'm owing you this. Imithetho eBhayibhileni izindidi ezintathu. Kukho i-civil law. Kubekho i-ceremonial laws. Kubekho i-moral law. I-civic law yileya kulawulwa ngayo inhlalo yakwaSirayeli. I-ceremonial laws zezankonzo zisemifuziselweni nasemimiselweni ezalatha ukubuya kukaYesu, ezokufela abantu ezagusha. Those are the ceremonial laws. Zizo ezizaphethelelwa emnqamlezweni. Immoral law imibhune kuba sisimilo sikaThixo sibhaliwe i-10 commandments. Ayinawuzithi imistake yamaKristu namhlanje abambe uYesu ayilahla i-10 commandments i-Decalogue. Kanti kufanele babambe uYesu bayokungqiyama nge-10 commandments ukwazi uba umcimbi uhambe. Kangamama nje ngicela inyani lento ndiyithethayo ayisuphele lapha. Nizawudibana nayo kwi-future systems eziphethweyo to destroy the Bible. Nizawuqubisana nale nto apha in-near future. Umcimbi ushushu unyuke sapha ukuba urhalela more uzondikrwete sidibane phaa. Ingxaki uYesu waseNazaretha. Kangangoba noSathane eyona ndoda ewe emfrustratayo uYesu waseNazaretha. Kangangoba nedaba ezulwini lalisendathi uYesu waseNazaretha. Yolo lizulu lathumela Yesu ukuze bathi bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungaphakathi. Ya ibandla ke ngoku ombelela senjini. Kodwa Yesu korani naku believe also in me. Nihlele imali isihlobo sam angikathanda uba ujongephi, angikathanda uba uqabise ntoni, but mandikelele phandle. Angikathanda uba ngubani ihero yakho, but ngalo mzuzu if you want to make it in the race that we run, you rather believe in Jesus. And God didn't believe also in me. Let disbelieve in human agencies. Psalms chapter 146. God, put your trust in princes. Musano konosa ngamanene. Gonyana wonke yena ungenalo usindiso. Bahlela abantu benkonzo. Imani makhe nimkele inyani ngoku. Inkonzo ihlalwa nge-relationship between you and Christ, not nge-relationship between you and the membership, between you and the leadership, between you and your friends. Inkonzo ihlalwa nge-cliques. There are church members who are living under the shadows of other church members. Kukwamalu amanyamalu. Ekunoba ihleli i-church board le bakale balakazwa uba luthini lo
nguyesu wabo esebisathi inkonzo ayizi akho kufuna uthetha nyani kusona kuba ukenda ukuhlala amadoda enkonzo akoqela ufuna ukuhlala apha enkonzweni ufika inkonzo ikhelezwe imibutho kubekho siphezulu nosiphansi inkonzo ayihlala ngeclicks ubanjelelwa kuyesu waseNazaretha le nto ndikuxelela yona ayithi sihloniphe ileaders enkonzo kodwa kholele kanisithi kuyo i-apartheid isenorhulumente omhlophe idemocracy isenamathola amnyama nyongade kudlelayo ituba iphume indiya umdili omfakangiweyo uphuma phesheya kodwa usindiso uphuma kuyehofa zwiba usindiso lolukayehova nditshoza uthona levesi zwiba ithi believe also in me. If you will check this gospel, uzawufumanisa okokuba le gospel ewe in me, yes, get title ezi 7 zikayesu kunye nemimangaliso ezi 7 kayesu. Ezo title ezi 7 akakho umuntu oziclaimayo phantsi kwelanga. Le nto imshiya uyesu kwindwana uthole zibuba mkhakha akhopesha nokuqhenela ingcali kwanengcaphephe zi-bankrupt to stand with Jesus. Uthi Yesu ngimindlela, uthi Yesu ngimvuko ndikubovu, uthi Yesu ngiminyaniso, uthi Yesu ngimisonka sobovu, uthi Yesu ngimumdiliya wenyaniso. Niyazazi zonke izinto sakufuna nizibona. But kaJohn iphethe zontayitile zo-7 kuthi xa i-state president sizawudilivarisha ispeech ndigotha nabantwana ndithi khanizole ndimamele into ezawuthi I am the bread of life ndingayifumani ndimamele into ezawuthi ndingamanzi okuphila ayivakali ayiphumi ndawo ndimamele into ezawuthi ndikuvuka ayivuki ndawo nditsho ndithi esibamba ingekabikho indoda ephethe ezitayitile zo-7 akhothi nondo hlula kunye noyesu waseNazaretha zibhathezelo zithuthi sona zinkatha sona akhona nibezo kule mthimba hlala kakuhle kasiya kwimangaliso yakhe i-7 umangaliso wakhe wokuqala yonke le imani mandimkelele phandle le nto ithi believe also in me iphethe into ethi nasi isizathu esibamba kufuneka sikholwe kuyesu uthixo akakwazi ukushiya ethafeni and the Bible is interpreting its own self ayifuni interpretation yakho ngokuzawuxoxa listen very carefully 7 titles kunye ne-7 miracle signs zinika isizathu esibamba kutheni kufuneka ukholwe kuyesu ungaguqi uxolele ukujikiswe empilweni even if things are unfavorable around you but kufuneka ujike kuyesu 7 signs isign yokuqala is recorded in the book of John chapter 2 when Jesus turned the water into wine. Apple we see the power, his power in the area of quality. It will be ayiyenzenye kuphela iwine emthakweni uqonda mthethe inyani ethi imithako iyathanda uphelelwa zizinto kangamangalintaya zikhona izinto ezipheleleyo kangangibana ngoku as I'm speaking baninzi abantu abatshatileyo aba bathi eziya izinto zazikho ngokuya bakantandibala phambi komfundisi uhlolwa unedevu
Tuma nizule ngoyithe zamanyala lamihlali iphelile sebekhotoshwe ngabantu eminye imithatho idinga phezu kwemisoto idinga ngemisoto kuba imithatho yathanda ukuphelelwa zizinto owasakala waphelelwa yiwayini fortunately ngexesha kuphela iwayini uyesu wayekho noma uyesu khona emthakweni umthako uyakwazi ukuphelelwa yinto abantu bekholwa bobabili ezinida zenkonzweni kodwa badivorce esithi uyesu inkosi bobabili umthako uyakwazi ukuphelelwa zizinto manje ukelele phandle la mthando wasekana ngela xesha uphelelwe iwine it was an embarrassment kuba iwine was the cherry on the cake kwimithatho yasempumalanga eMiddle East usibamba yayikho neminye imithatho yayingaphelelwanga wine but lo wasekana wawuphelelwe iwine but ngalamzuzu ikhona bekandisithi ngalamzuzu awona mthako awawusafe ulowa uphelelwe iwine yesu yakho awona mthako awungekho safe ulowa unento yonke kodwa yesu engekho umangaliso wesibili chapter 4 igosa unyana wegosa laseRoma chaza uYesu okokuba umntana yakho uthi uYesu mamela ngalomzuzu uphilile waphilisa uYesu engekho because the absence kaYesu yaphilisa. If the absence of Jesus is very powerful, how much more with his presence? We see his power in the area of space. Omnye kwenye idolophu Yesu kwenye idolophu amphilisa umuntu. Yabuya ingxelo lisithi uphile emva kwemini ngesithuba zofu. Lathi igosa kulela xesha uYesu ebesithi uphilile umntana. Mangaliso wesithathu. Dawuziyela manje kwesisi. Chapter 5. Uphilisa umlwelo waseBethesayida owawugula for 38 years. Waqalisa ukugula umlwelo waseBethesayida. uYesu esesezulwini. uMaria noJoseph bengekancinelani. Umguli waseBethesayida uyagula. Nihleli. Ngeli xesha ingelosi sibethi thebula. You know, sikulela belusi usuku uThixo enyama uqobo emhlabeni inkolelo yabantu uyagula umlelo waseBethesayida. Into yayinqabile isithele nomguli waseBethesayida wase
enansi ewe eGalili umntwana wasebhetesayida ngelixesha phezu kwenqola yaseGalili ehamba eqokelela abafundi bakhe engathi uthe engqondweni yakhe, give me only 12 men and I will turn this world upside down. Umntwana wasebhetesayida yakho ngexesha ngezelwa ngamaJuda indlebe zishushu uThixo uYesu umntwana wasebhetesayida yakho ithe program yathi now is the time to go to Bethesda. uYesu wajonga eBethesda wafika abantu begula bebanzi waya straight wathi uyafuna ukuphila. Uma ngenyawo wathi uYesu yaya ndoda andinamntu kuba sine context is against the context yokusindiswa kwethu. Wathi uYesu uthabatha ukukhola kuwe sangakhuphe stethoscope sangakhuphe antibiotics. Jesus did not touch me but uthabatha ukukhola kuwe nihle imba gula for 38 years ufika umuntu akuyabona takukola kwami asekuthi asukuma ndiyayibona lento ayinothusi mna ndothusa amathumba beshushu ndithunamandla uThixo wethu kholelwa kanjalo. uYesu wathi isihlwele awusiya ewe uchapter 9 uYesu wathi isihlwele awusheka athi madoda niyibona nanimeko kuyeshesha kubephelele nathi masikandi labafazi aba bathi losenhlanu enkatheni mbili zaphilisa amawaka zondla amawaka. We see his power in the area of quantity kwimbalwa yenziwe ninzi. Khawuthatha ingxaki zakho, khawuthatha imali yakho ibeke ezandleni zakho, it will be multiplied. Kunzima nokukhupha imfanelo zenkonzo, ibudget yakho iwa ngezantsi right through. Khayinikele ezandleni zikaYesu, he will multiply it. Yilo nto kuthiwa kholwani kuwo. uYesu wahamba phezu kolwandle. He commanded the waters to be the hard surface. We see his power in the area of nature laws. Kwagodwa imithetho yendalo kuba yonke i-object iyatshona yawufika emanzini, but iscience ayikhawulisa uYesu wahamba phezu kolwandle. Nihle, we see his power in the area of death. Xa uLazaro wayesebebonile entsukwini engcwele, ndikholelwe kanti sithi kuwe wagaleleka uYesu. Wafika uLazaro sebonile, wathikela ngaphambili uMatha, wathi Nkosi selebonile selenuka. Wathi uYesu bengathobona kuwe, ubuya khona uzambona usuku lukaThixo. Nantsake laa nto besiyithetha sisithi ayingoYesu obulalayo. Wagaleleka uYesu kubhuthiwe, wathi awufika wathi Lazaro phu. Nihle Lazaro ithini? Asivana Lazaro phu. uYesu wayenakho ukuthi phuma kha ingxaki yakhe. uYesu yayokuba ingxaki phaya engcwabeni kuzawuske kuphume nongamelanga uphuma engabikho abantu abathi bawubhubha ufa uthe utsho kwathi kukho abantu abathi bawusweleka uva utsho kwakhona. Kukho iimanagers emsebenzini ezithi zawubhubha abasebenzi bathi bawutsho kwathi kuba besihleli apha namevetolofini ebecinga ukwakhe apha atsho bona abantwana bakaThixo kuba bahleli nesidungamsi. Phofu lo mntu uphethe aba bantu hamba inkonzo yilida enkonzweni, abantu bathreatisha ngobagxotha bangenelele abayedini balamlele isi-alarm sigxothwa ngumntu wenkonzo.
nathi siyakwazi ukungcola kwezindawo sikuzo. Abanye bade bathi imfazwe zabo enkonzweni bakulela nazo emsebenzini, bade babuza abantu emsebenzini ba-anekhonzi kude. Thixo wethu uthi ke uYesu kholwa ukuba uyichampion lokhu. Ngaba kubafazi abathi bawubhuthela ngamadoda alilwe anikwe namanzi eswekile kanti akanili nyani khange babu enkosi umthokuphola yawubhubha indoda phezulu yonke uYesu wanyanzeleka babe specific athi Lazaro just verse 3 inithi ukuma ezichayelayo. Listen very carefully. There are people abakholelwayo okokuba indawo ezulwini bayilungiselela ngaba bantu babhubhileyo. uJohn chapter 14 uthi uYesu olungise indawo akutsho mna kuthi iBhayibhile nisekho phofu noba khona yaye nguye okwemali ezalayo. Ezingaba wazithi indawo zokuhlala but kuyanyanzeleka uYesu alungise indawo kuba siyakwazi indawo bakho esulwini but wena ungabi nandawo. uYesu ni connection kamba balithi abantu abaqeshwe apha ngenxa ye-connection, anithi abantu abahleleka ngezibotshwe ngenxa ye-connection, anithi abantu abafuna special favors ngenxa ye-connection. Izulu lisebenzisa the same strategy. Our connection in salvation is Jesus of Nazareth. Kasi sohluka Yesu ndiye umuntu yakulungiselela indawo. Ngeke satshoyo uthetha the meaning of ascension. Nakwenyuka after 40 days and 40 nights ehleli nabafundi bakhe entabeni. After 40 days and 40 nights uyasazi satisfied uYesu uthethe 40 days and 40 nights ejikeleza phakathi kwabantu. uYesu wayethile into ezimbili, wayefuna abafundi bakhe bamkhele ethwele umzimba wovuko. Okwesibili wayesithi kufa ndisekho ubona sihohoyisa ndiyele ndivukile emangcwabeni ubusafuphinda yisasuphindele otherwise ndiphemile emngcwabeni ndiyele ukufa abantu bawujonga babona ukuba impilo ayathekisa. uthi uYesu kayedlula ku-verse 3 uthi bake ndimkelele ndiyabuya ndize ndinamkelele kumngqongqo wami ukuze apho ndikhona mna ndibe khona naye. I will come again. Le nto ithi I will come again ithi wayesiya uYesu weza wazokhothama esibelekweni sikaMariya, wazoboneka emnqamlezweni njengesikhumba, wazokulala emngcwabeni kaJoseph wase-Arimathea, wavuka ngosuku lokuqala leveki wahlala 40 days and 40 nights. Wenyukela kasenta mazulwini ithi loo nto the same Jesus uzakuya kwakhona. Yiyo loo nto athi benyuka incwadi yezenzo zabapostile chapter 1 verse 9 uthi madoda badali nimelene nemndeni ezulwini kuba lo Yesu nisiweyo kuno wasiwe emazulwini uyakuya ngohlobo nibone sisiwa ngalo emazulwini. Believe me kanti sithi kuwe in our present situation we need the same Jesus. Sifuna la Yesu mnye into abantu basifunela Yesu mnye. The reason why we need the same Jesus because things are not the same. Imeko yakho ayifani nazo. Therefore we need the same Jesus. Imeko yase-South Africa ayifani nazo. Imeko yesikabathi global ayifani nazo. Ikhetha ewe ikhetha yesono. We need the same Jesus. Sifuna kona Yesu mnye. Ibinguyisolo kuye namhlanje kuye nakumso. Ukuze akwazi ukusitshintsha because yena akatshintsha. Into abangbawe ungakwazi ukutshintsha nomntanakho kuba kaloku wena nawe kwakuya kugugugugu. Yiyo loo nto iBhayibhile ithi incwadi yabaKorinto yokuqala chapter 15 ukugalela ku-50 uhle nazo ithi kayithethe yabonani ndinikelela imfihlelo okunena sikulala kufa sonke kodwa sekwenziwa ngakumbi sonke ngephanyazo ngekilobolo we shall all be changed in the moment in the twinkling of
ekuzeni kwakho uYesu isakwenziwa kumiracle sawutshintshwa because isono sisitshintshile. Just one bite in it lana tshintsheliswe ngoku. Just one bite uAdam noEva ba. Just one bite yatshintsha imeko yendalo. With one bite izilwanyana zasikade zisi-domestic animals kwafaka isithoka se-line of demarcation. Inja yaphuma yakuhlala eceleni ko-Adam, waphuma ujakalashwa wakuhlala ehlathini, yaguma inkunzi ngonyama, washukuma umhlaba, wayekala ibona u-Adam ngonyama e-arrogant kuba kutyiwe, kuba isono sayitshintsha indalo yonke ezahole. Hence we need the same Jesus. Hence we need the creator of the world. Hence we need the King of Kings and the Lord of Hosts. Jesus is coming the second time. The correct and the city boy. It is by the chapter 9 verse 28. It is like that. Ewe ngokunja uKristu sono sokwabakanye. Ukubasiphala susi sono sabaninzi. Uyakuthi zenza okokuba uYesu angabinantanga. Eselizakhe iposition akuyo akavotelwana akanikani ngempilo akavotelwana. Ngenxa yezimoto zintathu wena uyi-card holder kulo mbutho wakho kuhlahlane kuthiwe mayitshintshe leadership. Uyasazi isizathu esibanguyitshintshe leadership kuhlahlane kuthiwe kuyiwa kwi-election yindlela oxelelwa ngayo zii-politicians okokuba umnini wesisikhulu uyeza kaloku abengekafiki lo uphetheyo liye lanuka ikhwapha lakhe yaphelelwa phakathi i-roll on makukhangela omnyama roll on enuka kamanzi azophela kwesi sikhulu. Yasazi isasolo befundisa batshintsha kuba upastor Jesus akafiki. Thina we-ade temporal arrangement kuba uYesu engekafiki. Nihleli zihlobo zami into abantu bandime kube nzima uhlala phansi njengoba nishumayela nje. Ndiyayazi uba awufikwa uYesu angizunikwa naloo plan. Ndiyayazi uba awufika uYesu ii-credentials zokushumayela zokufundisa ziza kohluka. uYesu yawuma yedwa andunikwa nofefe. Yesu umfundisi webandla. Otherwise temporal level yonke ndisithi thobana yehlale emagxeni abefundisi. Hambelelani kuPastor Jesus of Nazareth. That same is coming the second time. Ethi iBhayibhile kayithetha ethi ngokunkosi ngokwayo iyakuhle mazwini inendanduluko inelizwi lesiphatha sithule inexilongo likaThixo asabafele kuKristu avuke ukala. Andithandi bazalwane ukuba ningazimayela nabalele ukufa ukuze ningabuhlungu njengabanye ababangenathemba kuba kasikholwa ukuba uKristu wafa wabuya wavuka kangokunjalo uThixo waza nababalele ukufa. Kholelwe andisithi kuwe ka uYesu sithi isibhakabhaka inyaniso kasingathethwa ngabashumayeli zawudadalaza esibhakabhakeni. Inyaniso yokuqala ezawudadalaza kebuya uYesu kuthi abantu bebukela abantu bebefile bevuke emangcwabeni and they believe noba abantu abafileyo basezulwini awukothuka ka uYesu bahola ezantsi iphuhla into ethi akho nto obheke ezulwini akho pisi yakho ka ufile hambi yoba nguwe ezulwini iyavela ka uYesu kuyo kwesibili. Zininzi inyaniso ezawuvela ka uYesu kuyo kwesibili kangaba kebuya uYesu kwesibili amamenemene ebebekade ezigumile nge-counts zenkonzo awuthatha ngokuphelela amane kathi mawazidala siwelele isifihle ebusweni balomsa kangaba sawufike esigumile izulu liyaba indawo ye-surprises kuba lokhu ulingene uzambona uzawufika ungamboni lo ebeyireject ufike esezulwini esibuye simpoze. Uzakubuya uYesu Kristu. Ithi iBhayibhile uzazokuphuthuma abantu bangumthandazo wabo. Nkosi kawusiza usebukumkanini bayo nawe usukhona kuba kuza kuhlukanisa indoda nomfazi kuza kuhlukanisa umntana nabazali. Uqolo bathi nikelela inyani ethi yawufika inqwelo kabe kuhayikwa ifika ithathe luhambayo
imishini yomkhaphi izigwele inkonzo ucinga bafana aba bantu bonke bezenkonzweni hayi abanye bakhaphe abanye bakhaphe nihle izawufika inqwelo yelifu izophuthuma amagoduka kanama okhaphileyo nokhathiweyo akazazi but uyawuphawula nakwenkonzo ufumanisa uba umfazi ukhapha indoda okanye indoda ikhapha umfazi okanye umntana ukhapha abazali okanye abazali bakhapha umntana ngabakhaphi nabagodukayo ka ebuya uyesu bangumthandazo Nkosi ngicela bakho iqela labasizwe bangumthandazo wakho ebantu stand up